Cushina di Michelle. Awe nos ta traha un receta masha facil y dushi, tapari di carni. E ingredientenan ta, carni mulá, dos huevo, siboyo, salo y pepper y papa kwaker. Awo ban trae. Bo ta bati bo dos huevonan. Despues bo ta agrega salo y pepper den bo carni. Awo bo ta pone siboyo y despues bo ta pone bo papa kwaker y finalmente nos ta pone nos huevo. Mezcla tur bon y trae den forma. Corda usa margarina liana den bo panchi pa traha nan. Kushiné dos banana y e ta kla. Awo pan purbe. Mmm! Corda sintonisa nos riba Facebook y YouTube riba La Cocina de Michelle. Te otro siman!